Kainan ayu juang ujung jari mimpi gende aro yo kama masa cincin lai sakain oh indahnya dasaraki makonyo papayuang nelijo kurang lain Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum kesidang basamu ayat abatana madang cerita jangan balimpi kalau masuaro apa lagi nyo kami kakurang suaro indah jale kadisabu indah tentu kadibaco adapun tangan sekian itu naralita jadi namanya masuk ada penjari banyaknya limo hukum na wajib itu pertama sahada somayang kedua ketiga bahasa kada kampe puasu kalimo dan haji dengan puasu itu sababnya jari limo jari dan limo ya ikiwani jo kalau hikmahnya ke dalam nagari molo pertama siap jari semisratu di dalam nagari patanya pagi dan kedua tunjuk namanya jari sampai sarang cerdia pandai di dalam nagari kau untuk menunjuk dan ini ketika panamu si jari mati daripada kawan tagak tertinggi sampai sarang kuat naga barani umpamu tentara dengan polisi kape banamu si jari mani sampai sarang kayu di dalam nagari kau untuk apalagi kan minta jepodi kesalang tenggang di anak nagari dan kalimu kali kiane kete sakadi umpamu raya di dalam nagari dan bagimu itu kuda sama pakat aku karajo tak mungkin selamat aku dijinjiang kesamunya bare ke dalam nagari lah tu begitu dan bagimu itu ku indah satu aku karajo tak mungkin maju seorang melo lain manganju bahasa ni siapa alu maja pamulu orang banyak dicakau lagu anda kasih tak kasih itu sebuah lagi dan dalam sidang lah banyak kejadian di masuk sekarang dia di Bukit Tinggi walau di Kota Padang dia di Batu Sangka walau di Padang Panjang dia di Solo di Alahan Panjang dia di negari awak walau di negari orang dia di kampung awak atau di kampung orang dia di kemanakan awak walau di kemanakan orang dia di awak walau dia di orang atalah dia lagi banyak kakak digadi kena bujang-bujang kalau nak gadi-gadi kita pandang la suko mamakai nasinya sedang lain pakai sarawa pensil atas simpok pinggang ado 60 dari dipandang kalau ada laki-laki di zaman kini jo kaki-kaki lo pakai galang talimu kini lo pakai subang lah tambah puluh jo rambut panjang rambutnya hitam lah betul pirang tak ubah babantu belum musang kadang lah betul turis datang dari Jepang kadang lah betul kan naik randam baju di lalang satanga di padang anak bujang iyo lah betul baru gadang pati banjir gadang kini nela datang itu nanti katakan anak nyopang itu tandanya lata badia pasang lepas tu dunia dioyak di bencana gadang lah serupa saja sama gadang badun balik dan pulang aja nanti tompang bila sampai tak makan deh rumah gadang Minang deh
ilaha illallah iyo hai Tuhanku ora bila Muhammad itu lailuradi imaka isabanan madia rasul lillahi kulipa ayo iyo manor largan tani ai namida asano delai urang cara dia pandai iyo delagi jado Okiyo delai urang iyo delagi tija asano ela delai kaula dirajang alagama tujuan Omato delai kaula dirajang delai kadama ani pola delai sunal eno matadi Allah nandi motoba asamu Allah dia tirata dia ande malia waba atanyo nan mami wala de kanyo kan Allah de kakatiba aduh kaitana do Allah saya delaya kanama anato man arafala dengan besamu namulo kadara katamu delai makan arafa dengan doa tahu jola seamu la de mana ya delaya kanedi Allah seola delaya kanitu Uhanyo di anak jalan nangana diri para putuaba akanyo lasiako nandita nangana si Iyaku delay tapela dua mangana lana di mano Akulo dengan itu mana yo aina konolan antanyo dedaimo ele kasih banyak iyo aitarimo asukola dai nokai di akhir alam yang hadir kami menjawab bertanya dia mulai ayam mulai nak kami jaku Allah dia malu lada kita jual ada nabi Allah Allah Lana de mano la de hitang no la dia mulai ibarat kananina lana tanturin bono lana lana nokko Allah ya ibarat nada toso umurnya
Kalau lain ada haji nada tosu nada imaran lain nada mati nada tuku bornyo lain ada bila lain di manose ona kamila de nyoku ku hai di mano la de kurang nyo kamila nyo sisi la di mano la rumpanyo le bagi tu la de misal la de sabu la de umpamu itu la de sabu la dari kami dan madu la la putih la de sadan jang lain na jangan nyo de basu lai kami kan la dia kami ragatu gatu lai karano la pingaji la la pinjang la padu kitu lai penjalai sekali di dami agamo yo ini la pengajian dari kami la de madu lai wahai saudara ya ikhwani la ilaha illallah la paham la nandiyati dijadikan cermin lain langit jo bumi pemandang manusia ribayu maju di sini oh maliye alam mulai memandang diri oleh maliye yola di dalam diri oh aduh hati kita dalam adati di pandangan lahir oh nada batin terkasih nada batin terkasih di dalam nada batin rasio tersembunyi lejo kalau nasi arif lebih jalan memandang mulai dari nana saudara inyo bagila lagi simpan semuanya disatukan pandang mana ada kudi mahalan lain tapi lade johila ada manola tuan yola nana bijaksana pandang labuan nene di dalam bijo dalam diri siapa nana punya dari mana mana oleh asal mulonyo oleh asal mulonyo oleh kamano bulu lada lay tampu lada tangkayo Lai Tuhan batan namadalai musim apabilo lay kato marosi da oleh agum makito Lai sama lay no alam lay papa kay rupo Lai alun lai ado dan lai sama to oleh mago adam nene banum baratampo Ada balum maibu dan lai balum lai barabapo balum la masaruko dengan lain narako lain Lai Muhammad di dalam alemunu di dalam alemunu di situ jo delai mulu kambanyo Elami jola dan satu la dari situ la de asalnya Lai jo kalau dipandang adalah tidak baru lejo kalau ditakut la indah terasu oleh bagi tujuan la de sifat la de Tuhan ada bukan di luar iyo ai bukan di dalam bukan baru pun nene putih jolika Mana itu lagi tu masalah jo kalau dipandang oleh orang yawan oh pandang ladata sampai ladaka padula de Tuhan yang dirikan mati delai sasenan di dalam yo jangan lada bagi tulah lagi tulah sekarang di satu laikan tadi laikan tampil lai berbeda oh supaya iyo nata lai ujung deki Tuhan di mana iyo nyolingo do kalau iyo tara
Lai ko balum iyo nyotar Lai bagi tu iyo dalanyo Lai kapado iyo nyogoro Ada lai anda iyo latanyo Ilar karano iyo de jalan Hai banyak iyo simpanyo Belai janji iyo ko sampai Oh ada iyo ko tito Delalita iyo lakalu Kapandai iyo rakatu Lai mengucap iyo kulima Lada ko indah iyo biasa Lai maana lade kulit mahala de kamano lade pulang nyo Lai ada pun lai ma'ana la kulima yo Tuhan Lejo kalau iyo kahati Tarhampuna iyo nyojana Kalau kalau iyo kakawa Terkasih iyo nyobula Lai maana iyo kulima Madipulay nyo alam Madipulay nyo tupu Hay nyawa iyo jobada Kalau kalau iyo di kandang Ayurang iyo yang bijak Delahilan iyo di mato Di hati iyo nyo tampak Separano iyo nyo lumpuh Hai mago iyo bajaja Separano iyo nyo butuh Hai mago iyo manampak Sambaran dolar nyo maci dalai mangko nyo bagaran Dalai talu lada alam mana lada parahu lakabatullah Ang adalah bangkai yo nai adalah ombak Mana batul wadisi lada lepahan lada talata Ada wahai saudaro Andai dan tolan Karena diri dalai fakta adalah Tuhan Lugo adalah puji adalah batu mana tu minta Timbang adalah batu dalai bare lada jorina Keputusan pandang oleh kalau pada Tuhan Keputusan alemu Adakala pada iman Iman di hati Bicara minalan di Tuhan Kukuena di kita Dalam fi'ilalan di Tuhan Sifat di Allah lai batin de insan Lanya dirasunya soal pengajian Lebih dari itu Eko hilang lah penyuruhkan Untuang telah hanjui telah ya belum lah pada Kata balik pila juru tulis nade bajalan kepada siapa akan kita lah ditanyakan Leo mana pulang dekat padu lada lautan Lada juga lawi Oleh dijadikan sampan Salam mulan monyo adalah indah lada kantaran Lai bagi Tuhan lana di dalam pengajian Di dalam pengajian lada agama lada Islam Kau sabana-bana gaji kita lah dipakaikan Eko salam nabana Iyo gaji lah nanti pan Lai bagi tubana ladi moko sidang jamuan Ulia ada umbia iyo enak lah punya paham Kurang lada nampil
ya kepada Tuhan. Wahailah sahabat ditolong saudara. Esok adalah pengajian. Sakian lana dibaca. Sakian dahulu dari kami lana badu. Mario denan dalam kisah. Hai orang lebarilah depan namu. Inilah di bola de masuknya akan menjawab iudenyo tanyo. Akan menyambutlah denyo kayong di muko na diolah nan masamu. Tanyo tepat niolah na singgalang iyo ay desaban kacaku. Tadinan maruswala de manggama. Manamami dalam kiro-kiro. Karena dosa buala de Allah disebut usionan mangato. Madara pala de na besahu pakat arapa robbahunya. Siapa mengana akan dirinya, seolah mengana akan Tuhannya. Kalaulah pandai mengana diri, tentulah kenal Tuhan kita. Ditantai dalam mengana diri, menjadi yowai buatannya. Adapun de jalan mengana diri, Lebaran membuat banyaknya. ayat tanah diulanan kudu. Dan siap pulana di kanan mangana itulah siap. Sampai lain duduk mangana diri dia mano dan padoyo hakikatnya. Tapi sebelum diri adalah kisau, ini akan menjawab denyo tanyo. Kami akan naik kabar mohon ka ini ayat di siku. Padoyo denalai aku Yolaya to buya-buyanya. Ma'alum dosa nak di bukit tinggi, ali tarikat saja eda ulunya. Tarikat iolanan badar nan dia gamjo kalau nan dibaco. Iyo talla jela dia kusanyo dari yo denan putu. Wa ekonani yo diri lagi sau di dalam video menjawab tanyo. Kok indah tasabui nadi galla, kok indah tahimbau tu padonamu. Kok indah di bario makan baik, kok indah di taku akan pangan tigo. Kok indah nani yola nandi sandi tataga tiang nyode baeko. Kok indah di rasul lake dari yo, kok indah di lahe lake atonyo. Imar banyak iyola denyo maaf, sabalih iyolah juga malu. Namun dosa nak nani isi kota takkan kita nyode nyojo. Iko ay mana penjawaban. Oh dari de kami dan padu. Ada punai jalan mana diri menurut kajian mitarimo, yaitu dengan adoan be akan niuai para karo mano dengan nambe tangakan satu yo persatunya. Pertama jalan syariat, jalan tarikat ainan kedua, ketiga jalan hakikat, jalan ma'rifat juga ambilnya. Ai ampe de buala denyo jalan mangana de diri sama tomato. Ai siapo dulu yo nan mangana nanti kana iyo siapo pulo. Nan mangana itulah denyo sifat ezat Allah nan dikananyo. Atau manuri kaji de tasawuf kana do iyo wai denyo pulo. Nan mangana itu si utur ampu judamu hasnan dikanayo. Nan nala iyola de ko jalle di termene iyola dan kado. Ko sampai lai duduk yo de mana di mano pulo dan pado hakikatnya. Ya itu di daratul de bayi dalannya mangana diri sama tomato. Dan dikatakan daratul de bayi da kampo yang suci sama tomato. Oh denana
atau cahayo na camarelang ika palo jantung ay kito nago kaniku juola danyo jawapan bilangan iyo dan kajego Alayo denala de ku ajade iyo ay ala de ku anyatu Tigo sana ay denyo tanyo la tigo la pulo la panjao amenyo Labihi odenal lenyo tidak dikurangi denyo tidak kami nan badu Inilah tibo ay pulo la de masonyo o kini baganti-ganti o kitola dan batanyo Laisa kali odenal di sinan Satalinya pulo ayo nandi sito Ikola tanyo kadusana dekatibo kato panay na singalan lagi saula kabatanyo Ay do pulo alasan iyo de mangato de kami nan badu Mutu kamu sakum Kopla antala mutunya Oh matikan diri kamu Sebelum ajal de kamu tiba Ladi tantang mamati laikan diri Oh dari iyo kini nan kami lai pareso Matikan diri Sebelum ajal tiba Bagaimana caranya Dan padalah hakikatnya Denalai yo denalai ko bulia nandi tikam dado jo kari la pusako Atau di kare-kare iyo nada jo badan Olay jo rantai sinso atau ditikam dado jo kari pusako atau diminum baygon ayaga adu botol Lai ko buliye dili cito dini ayo Dilantakan denyo badan Kabakelai foto puso atau digantung odenal lenyolia jo kali kadu dapo pa aku lecaronyo Tolonglah jawab Ay Kamila dan batanyo Jorelah lanyo hati Dusa naman jawab betanyo di pasatan jojo irama iyo maibo irama mandiangko Jotuan salmon dan kunyola de karajo Jo tapi ay de nyodolang Jo gelang ay de kapalo lanang-lanang kasita pian mandi oh indah alai salangang hayati dinanarami Kamang-kamang ay hati surang diri indah alai sagamang Oh buhay putri tali langang-langang hayati dinanarami Atamano baganjua canduang juo diri Kamang-kamang oh hati dinanarami Tanga bunyi pansi rurui juo hati Ado kotam pedenai bagi sakit leno de mencari Latadanga oh kabadi galanggang para aja kandung diri oh kadi pinang orang Ada marusu ojo manis diri Abau rabaun kai
Eko baginan ayu juang ujung jari mimpi gede aro yokama masang cincin Laisa kain oh indahnya besaraki makonyo papayuang melijo kurang lain angin malam hakui lama to baginan oh jangan ngasantangi lahadiran tangan namu panjang namu bajelo jelo ada lain lola diam di desa kadar laga pagunno lajani dahulu di kami badu dari langit seorang bari manamu kini lagi bolehkan anakku bantu dan surau jomu agamo padong hidui di dunia nanku santapan rohani kaja di oh anak alai ayam turun 10 wedo mati 1 lagi 9 oh mati 1 3 9 laulah bisa nyawa jotubu tangan rali dia ke badan tangan rali dia ke badan layang turun 9 oh mati 1 lagi 3 oh mati 1 3 salapan oh tangan rali iyo ke badan orang jadi kan si kain kapan orang jadikan si kain kapan oh kalau lah jale 3 salapan tuh mati 1 tinggal 7 oh mati 1 hai tinggal 7 badan dibungkui kain kapan ka orang ngantar ka dalam kubur ka orang ngantar ka dalam kubur ini anak ayam tinggal 7 ekor mati 1 lah tinggal anak oh mati 1 tinggal anak oh mai mahir yang di dalam tubuh kota beramal bakalan kalah tak beramal bakalan kalah oh kalau lah jalin tinggal no anak oh mati 1 tinggal 5 oh mati 1 hai tinggal 5 di dalam kubur indah bakawan Bukar dan nakir hai datang matanya hai malaikat hai datang padu ini anak ayam lah tinggal 5 oh mati 1 lah tinggal 4 oh mati 1 tinggal 4 hai bukar dan nakir datang matanya hidup di dunia lagi bertobat hidup di dunia lagi kau oh solat kalau lah jale tinggalnya pada kau mati 1 tinggal 3 kau mati 1 tinggal 3 kalau tanya oh indah terjawab mati balam minta dalam neraka mati barandam ke dalam neraka ini anak ayam lah tinggal 3 oh mati 1 lah tinggal 2 oh mati 1 tinggal
tinggal aduh. Laika tatahan asap neraka, Minta babali kadoyananku, minta babali kadoyananku. oh kalau lah jale tinggalnya dua, Mati satu ne tinggallah satu. oh mati satu ne tinggallah satu. Sampai babali kadoyananku, Bakati ampe lai badan babulu, bakati ampe jadi cinaku. Kini anak ayam lah tinggal satu, Oh mati julai habis satunya, oh mati dulu, habis satunya. bakakinyo ampe jadi cinaku. Jalan merangkak ke dalam rimbo, Jalan merangkak ke dalam rimbo. lah jadi dahulu dari kami lana batu, hai dari lagi saurang bari lada banamu, kota dilai nyoto lada bagara lada nyopulo lada bagara lada nyopulo. Tentu kami iyo baba gara pulo, kali di sini lada sakali lana di situ, ayu jalai do pande, o baba le dia so lada bala bale nana dia so. Oh lalai napita tala dapat titawan, nasib badan laduo, oh badan laki-laki kalau kini nan laduo lah, kalau kini nan laduo. Bangga tu demu do sangge layo parewanyo, awanan san kiamiyo, awala dan jenggo, indah iyo lanan di kana, lai badan konyo tu, pola badan nala tu. Waktu badan dia sehat, awan kasamparono, hai wala nomor satu, kawan nomor dua, kaca batil ada babati, kaca pao ada bapao, kaca pao ada bapao. Iyo lalai ini badan nala tu, kawan lai ala nang sansaro, oh iyo lada nyoman begini ala dian tu lada nan mandian tu. Ini bola de nyomande nan indah labasuwaro, hai mande tabari yang di Medan lada pusaro, kau di rumahnya indu jangan nalarobo, jangan nalarobo. Sana nang kontan ninda adola de nyopulo, lai barana inda nyo marasowipo, begitu le nyo badan kalawiyo la tu, kalapiela sati sajo. Kaci papa nan mandi kuci kapam nan kato, Kita sajo pati tiela de kana doai mameto. kopi baik indah bagulo diminum mana labatu sangka. Itu isari ini bati go Tapa solalu di surau tinggal. eh